Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Basori Fathur Rahman dari kelas 11 MIPA IT. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempraktekkan cara pembacaan puisi dalam bahasa Bugis. Judul puisi yang saya bacakan yaitu Untuk Ibu Tercinta karya Agus Suwarsono yang saya translatekan ke dalam bahasa Bugis sendiri. Lao ri indokku kaminang upoji, maelokka memmaui aga iro taemmaue. Jukkai aga iro tajukkai. Maccinong ri onrong muaccinongi, nainappa matinro ri tudangetta. Indokku, maelo mabmonro sibawa idi lettu cappu.